Ja hyvästi tieto andis mulle kiirabist Eestis. Üks 12-aastane lapsekene. Ta oli mitmekesi käinud. Võtnud oma vanemate kapist viinapudeli, koka ja suitsukesed ja siis läksid metsa. Ja kui ühel maal ühel lapsekesel see 12-aastane poisik oligi, hakkas palv. Teised jooksid olid minema, jättes selle lapse siis sügisel, inissügisel hämarduvasse metsa külma kätte. Lapsekesel vedas, laps püsti ei saanud, jalas alla ei tulnud, oli siin teadusetta. Lapsel vedas. Vedas sellepärast, et üks tore perekond koeraga käis seal samas terviseradadel jalutamas ja koer hakkas tõmbama. Ja koer juhatas selle, need kaks noort inimest selle lapsekese juurde. Ja siis me läksime sinna see kõht lapsekeha, härmatad juuksed, astumaad, oksene, õnnetu. Nii et see oli Eesti majuvast jäänud minu kui kiirabiarstiga. Ja neid juhtumeid tuli järjest ja järjest. Üks asja on kindel. Soomes on alkoholprobleem, aga töötades ka emodes ja nähes, millised inimesed, kõik lastest alates tulevad sinna vastuvõtte osakondadesse. Ma ei ole Soomes näinud lapsi purjus ega tilgaal. Ja ma arvan, et noored siin nüüd, kui tuleb see Volbriö, no küllab neid siis ikka sinna Helsingisse ikka satub. No nii-öelda 16, 17, 18, aga et ma näeks 10, 11, 12 aastase lapsi, ma ei ole Soomes näinud. Vähemalt sellises, no sellises olukorras kindlasti mitte. Mehi küll, naisi ka, aga mitte lapsi.